Phutheletso ke ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Afrika FM re ntse re le nakong ya hora ya ditaba moqapolong wa tsona moo re di utlwang ka beng ba tsona le bafani ba tsona. Mme mohale mona ntse re na le mme Mantwa re tlo qoqa le yena ya ileng a hlaselwa ke senokwane ho bosiu shalaneng ya maobane. Mme Mantwa re khutlile mme dipapatsong re ka tswela pele. A o ka ditaba tsena di o hlaela o le tseleng e tlo sebetsa ditaba tsa mokgohlane ke mokgohlane wa mang wa mme mang a seng ka lebitso o re kwa mang o ke wa motswadi wa hao mme motswadi wa hao sebakeng sefe ha moitshupedi jwale ketsalo e bohloko e o etsahallang nqaefe motse mofe hona ka ga motse o ke a di tseba baka tseno o ne o le hokae ya ba ha ya hona ha ona motho a dileng nna ha fitla tsela o ile a a beka tsaba wa mo ke motho e motona ka pe motshehadi ke motho e motona nda ha tsang khamela ga la kwa ntsang khamela ke fatsile ka le jwa mtlafata solo aba ke le ka gore ke ntse tonelo aba ka o motlile a bila ngwa tla be ba o ke tsa ntwela o se go tsa ile o qeletsa o tlohella o etsa lawa o ke tsa ntwela tsela mpa o ne motho a neng a hlaile go go ile ina mola o ne o tsamaya o le mong go jwalo nda ha wa motshwantsha kapa mo tshwantshitse ha ke a motshwantsha nda o ne a re o tsekisa eng ha a ntsa o tete ka yona ha fitla monna ha bua le nna ke ka le ka ho ke mo botsona ha bo ba ke ke go beng ke ska nke ka ke mpa ka ba nga tla le mo tla se ha ona le ntho a o tsekisitseng yona phone tšhelete mokotlana ha go ke a le tsaka ha ho bona le one ho ena le morero wa ho beta le lona no wa go gagata fela ba tseba ka nako nna tsa ang ga tilo la le ka o ba ntse ba ba ne go se ba hlana ka mafamo e leng hore motho o tla ba nepa ha kare o ne a o gagata hore a o qete matla a tle a tsebe ho beta o nang kgawang le hanong la hae mo jwala kwa e matekwane ha le se ha ke ya kwa halmo na le ntho ke nkuleng ena le mona le mongo wa yona e le hore ke motho a neng a etsa taba tsena tsa hae a hlaphoetswe hantle ka morero o feletseng ha le a rohana o ile a hlokomela gona o tsamaile a ya kae ha wena o ya kae ha ga wona ga tsama ka ga tsela di ke ka ka dilemo ho fihlela hona jwale ha ditaba tse o se o di tlaleile lapeng o di tlaleile moreneng e ka ba o fumane thuso ya mofuta ofe se tla re ke fumane thuso ka go etsa ntate o bana o se tsa kwana ke tla ya sepodising ntate bana ba bana ka ba itse ke tjego ke nahana hore e ka ba ha o fihla lapeng o tlalehela ba lapeng ba di fetiseditse moreneng mahokela a kopana ya ba a etsa swahla le ona ho bona gona ha hona morwerwenyana o ba ka o fumanang wa senokwane se o ya ntate hanga motho na ke tla ntla ke ntate ka ntle se ha le le ka motho ka o ntse ke ga tho ntate ka ke na mo bele ka ndula le tse ba ke ntse fa pa ne ba le ba hlasela mo ba lo sheba mona ba ka se fumane mo hela wena ngwana toe heno ke matamo mmola o ga ntate bela o ntse re ke a moitshupeditse re tla go bitsa ba lo tsamte heno ke matamong o mogadi a ntate ko tswane ke mo tsebang hantle o ga ntate
he banna jwale ntate ko tswana o hlahelwa ke taba tse bohloko tse pedi ka nako e le nngwe bana. Jwalo ntate. Jwale o re o fihlela hona jwale ha o so ka utlwa e ka hona le morwerenyana wa hore na motho eo ke mang ho etsahala bang. Ho fihlela ka motho ntate. Jwale ke hona o tla ya tlaleha ditaba tsena mapoleseng. Jwalo ntate. Ho sesane. Jwalo ntate. Ngaka e ngotse ka hara bukana ya hao a kere. Jwalo ntate. Atjhe nna o utlwa ekare ho na le taba tseo ka lakatsang hore re di bue ho feta moo. Utlwa le taba tse bohloko tse. Ke bua ka ho ntate ya kanana. Ke tla bua le Morena Kotswane he ka nqeng. Ne ke sa hlokomele hore o moradi ya hae le ditaba tsena di ya maena ka kotlolong. Kgotsa Osmond.